Pini jasemet pet labang ilitum Bharatiya Janata Party State Committee pen circular lo lapen dak district maiphu lo Rodip Ronghang lapen itum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso pen danglok dak Bharatiya Janata Party klemrappet atum pen kachingvai alam lo, lasi kadokave tame Bharatiya Janata Party Socheng Mondol tame dak booth committee tin pen dak nelitum chehanglo, lapen dak kadokave hum 200 bak a-bike nelitum pachejenglo, lapen laso pachejeng nangkok ma kapachejeng jasemet pet labang ilitum India swadhin longdet pen tame detpi a-Pradhan Mantri Narendra Modi 2014 pen non 2025 an nangcharibom rongso rongbor along tame jasemet pet monsam dolo, lapen labangso monsam aphuthaksi nelitum tame abangphutin adontin ahem tame national flag lo tiranga abang tar pen itum je Bharat mane jokvan lo lapen monsam dolo, laso aphuthaksi chikim thikponlo. Abang ahokpet abangke officer le punoi ma MAC, MLA, MP punoi ma kadokave tame India citizen ma India aso atum an abang methang methang tame adaito abang chepalon nangpo ma methang methang tame ardi chipi nangpo je 15 August le punoi ma Republic Day punoi labang kadokave na government a-program lo. Lapen dak tame aningkanvang dak District Commissioner pen tame dak talon ponbomlo, lason dak thasi nelitum dak flag tame hoist ponbomlo, lapen kadokave tame dak cherap chetun nangpo lapen jasemet pet ongdung officer tame sorni abangke holiday si pidetlo, lasi abangphutin ta methang asai lo lapen alon kepidun kacherap India kachingthur along jasemet pet det along abangphutin tame jakong lo ma ning isi kengkam isi kachejori pu abang la anuttin ta hong nangbar nangpo lapen neli ning thelo non abang botor bokan ta mesen bote latum ta vang pen chetong-et si nangpo, athe labang komane party aphan puta kalilo, mane aphan puta kalilo, lake dak India aso lo, Karbi Anglong arat aphan lo, Hamren arat aphan a-program lo labang. Lata kalanglo je methang methang si chematha nangpo je West Karbi Anglong district ta isi dak ta headquarter pen dak jasemet pet i pu West Karbi Anglong along te MAC bang sirkep do, ta ilitum a-CEM abangke lake chief lo, lasi Diphu si alangli abang dokokpo, ta bad baki a-EM atum abang vang nangji lapen alanglitum aphan dak invitation mata dolo, lasi neli ningthe pining abang vangji ongdung atum abangke. Bharatiya Janata Party State Committee pen circular lo lapen dak district maiphu lo Rodip Ronghang lapen itum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso pen danglok dak Bharatiya Janata Party klemrappet atum pen kachingvai alam lo, lasi kadokave tame Bharatiya Janata Party Socheng Mondol tame dak booth committee tin pen dak nelitum chehanglo, lapen dak kadokave hum 200 bak a-bike nelitum pachejenglo, lapen laso pachejeng nangkok ma kapachejeng jasemet pet labang ilitum India swadhin longdet pen tame detpi a-Pradhan Mantri Narendra Modi 2014 pen non 2025 an nangcharibom rongso rongbor along tame jasemet pet monsam dolo, lapen labangso monsam aphuthaksi nelitum tame abangphutin adontin ahem tame national flag lo tiranga abang tar pen itum je Bharat mane jokvan lo lapen monsam dolo, laso aphuthaksi chikim thikpon. Labang ahokpet abangke officer le punoi ma MAC, MLA, MP punoi ma kadokave tame India citizen ma India aso atum an abang methang methang tame adaito abang chepalon nangpo ma methang methang tame ardi chipi nangpo je 15 August le punoi ma Republic Day punoi labang kadokave na government a-program lo. Lapen dak tame aningkanvang dak District Commissioner pen tame dak talon ponbomlo, lason dak thasi nelitum dak flag tame hoist ponbomlo, lapen kadokave tame dak cherap chetun nangpo lapen jasemet pet ongdung officer tame sorni abangke holiday si pidetlo, lasi abangphutin ta methang asai lo lapen alon kepidun kacherap India kachingthur along jasemet pet det along abangphutin tame jakong lo ma ning isi kengkam isi kachejori pu abang la anuttin ta hong nangbar nangpo lapen neli ning thelo non abang botor bokan ta mesen bote latum ta vang pen chetong-et si nangpo. Athe labang komane party aphan puta kalilo, mane aphan puta kalilo, lake dak India aso lo, Karbi Anglong arat aphan lo, Hamren arat aphan a-program lo. Public atum pen comment kelong EM atum nangchetongdun komre titi pu laso aputhak pi puji. Ahokpet abang lata kalanglo je methang methang si chematha nangpo je West Karbi Anglong district ta isi dak ta headquarter pen dak jasemet pet i pu West Karbi Anglong along te MAC bang sirkep do, ta ilitum a-CEM abangke lake chief lo, lasi Diphu si alangli abang dokokpo, ta bad baki a-EM atum abang vang nangji lapen alanglitum aphan dak invitation mata dolo, lasi neli ningthe pining abang ke vangji, ongdung thom abang ke. Choro.